Jisu se Mwthangnai Chamung. Jisu se Mwthangnai Chamung hini je phrubo kok phayo. Sing saimana nangnai Jisu Kristo bo chamung ni kok no saito. Obo obosoi o sangsarni bwsakni chamung ni kok no saya. Jisu Kristo o chaptero pholani chamung ni kok no belai khe jur khe sawo. Sangsani je chamung ni bagi sing khasiklai tonglaimani. A sangsani chamung ni slai kotor kuk ngake Jisu se Mwthangnai Chamung. A Mwthangnai Chamung pholani chamung abo joto ni slai kotor. Abon bai Jisu Kristo sogoi thangnai chamung ni bagi ta khasikdi hini saw. Sogoi thangnai chamung abo salsa kamai thangano o sangsar ontorogano kintu mol bruhum bruhum kathang tongmani hinkhe obosoi pholani chamung nangnai hini saw. Obosoi pholani chamung nangnai hini saw. Pholani chamung no karoi sing mathangjagi se manglak sing kathangse tonglak. Abon bagi johon soini 25 ni simi sing sekhangai thanglainai johon soini 25. Aboni sakang kaisa gotona sing naileinai mathai simani aron phaipinai sing toisa mathai simani chaini chairo tamsanai di Jisu haini saka elambago o kok tongo borok ruti bai simi thangai manja kaitoni bukhungni beba kok baise thangnai hisaw oro shaitan je probo Jisu Kristo no phemlok phayo hi nadi o holongno ruti snamai chari hini saprobo Jisu Kristo kok kaisa saw borok ruti bai simi thangai manja saw aboni maneno पृथ्वीनि जे चामुंनि बागै सिंजे खासेगै दङ चानानि बागै हामनानि बागै सिंजे खासेगै दङ अ चामुं स्राबसानि बागै हिनि साव आबो बाय सिनि फला अबसय थांलाक आउन बागै जिसु ख्रिस्ट जोरखे साव फलानि माथां जाकमुं बेलाय नांसुगो सिं कथां तंना बागै फुंगाइखे खासेगलायो बर' रां माननो बुफ्रु चामुं काहाम जाय माननो सिनि वान सुंमुं फुंगाइखे सिनि खासेगलाय थांलायो फायलाय आबो बेलाय काहाम कक्से सिंवा स्राबसा Kathang tongna ni bagi o sangsaro sing asik khasiklai tonglai hunke Jisu Kristo nayo Jisu se Mwthangnai Chamung akokno kutuke wansugri sapsa sangsaro tongna baise singjura asik khasigo hungkangke mol brum brum kathang tongna ni bagi je nangmani chamung abono chana nangnai hini Jisu Kristo saw belai khen nangkungman koksaro aon bai phari 25 ni sim porlain tam sanai dero oro saw borok tuibom ayang naro Jisu bai malai hai hinai singkha hodagra ning bufru oro सकबायखा सिं साइमानो आबोनि साकां जिसु ख्रिस्ट 5000 बररकनो 5टा रुटि आमांनि बायसारि माने एर माने बररक जिसु ख्रिस्टनो उकलगरिक थलाय तलायो तामनि बागै किसासिक दे सामुं मासानो संसारनि सामुंनि बागै संसारनि स्राबसा सामुंनि बागै आ जिसुनो उकलग खासिगलाय नायतुलाय तंलाय खाबले आरो उरुं जिसु ख्रिस्ट आतुइ पार अंखादे अंगेरे बर नायतुलाय तलाय मान सिंगो दिनो खानालायखा आबोनि बागै borok naitungmang oro सकबायखा नायदि पसिसो borok tuibom ayang naro Jisu bai malai hai hini singkha hodagra ning bufroro सकबायखा noroba sing naitungmang lenglai khable yang naikhe rung tongo bufru parongi thangka wana jakha bor tamni bagi khasiglai gobangma borok a Jisu Kristo nukologo o sungsani chamuni bai khasignai tongo sungsani chamuni bai khasingnai tongmani bagi Jisu Kristo saiman khanai tamsa Jisu hai hini saka ang norokno soino kubui kok sawo arutiok pungui masakha hनै senorok ano naitugo ani soidonmi samung nugui naitugi hani saw ang je wana masingsa samung khlaikya aruti no ang tamo khenor no o 5টা ruti bai amang nei besari khabunor wan sugia kintu ok pungman amro seno wan suguni saw boroga bhaino kaitor borni aruti no samkhana 5টা ruti bai 2টা ano 10000 borok no sarikha 5000 borok no sarikha borok abono wan sugia kintu borokta wan sug Jisu Kristo sino ok pungri sarikha Jisu Kristo sino ok pungri sarikha hni se wan sugitamo a Jisu Kristo uklogo naituglai soi je miracle soi je Mwthangnai je kaitorni kok baise abo snamjak amno sanaibo aruti 5টা saisung sai man ka saisung sai pai mannai kintu abo tamni asing multiply ongkhaba kaitini kok bai abo bangkha an bagai singoro 27 tam sanai di sogoi thangnai chamuni bagai ta tangdi mathang phlainai chamuni bagai se tangdi boroni sajla se abo tui chamung norok nori nai tamni hinke bufa kaitor aboni bagai se bono mari boiri honi saw belai khno srai belai khno abo o kok no sing kutuke nakhangke oro Jisu Kristo tamo saranai obai ni sawnai di sogoi thangnai chamuni bagai ta tangdi hini er mane Jisu Kristo sino ta tangdi ta sari hini samaniya sigimno literally na thaiya Jisu Kristo kok sai tongmano singma bujinai singno ta tangdi ta sari hini sanai mani abo Jisu Kristo sanai manke o sangsani je manei rongni bagai se singjura se khasigi tong hungkake
Gothang tongnai samungni bagui sing tebo khasina nang abo sawo gothang tongnai samung je samung sino mwthangnai a mwthangnai samung ekmatro Jisu simi sino reimano boni bagui bo sing khatuna nango hini saw sing kubino sungsani samung ningmuni bagui sing belai boljagui thangka Jisu Kristo kono jagao Bible saya je norok income ta khlaidi rang ta hajidi hini samaniya o sungsaro kaitor rangni ব্যবস্থা খালি থাকে আবো কাইতনো খাই দিব এর মানে সিং খাসিংনানি বনাংনাই বই খাসিগো সিং মা খাসিংনাই আং বারবার সাও সিং যে পয়তো খাইনি রক সেলের তাং দেহিনি সাও সেলের রংনে রং মাইতাসারি হিনি সাও আবনি মানে তাহবা কাইতো সিংনো সামুং টাঙ্গিয়াওই তা তং দেহিনি সান সামুং টাঙ্গিয়াওই তা তং দেহিনি সানানাयो সামুং টাঙ্গি সারান কখনো সাও এর মানে অবশ্যই সামুং তা তাং দেহিনি সানাই মানে সিংজানি সামুনি বাগै সিং জরা সেক জানে প্রাণে খাসিগলাই তংলাই হংকে সিং হরসা বদে ওয়ান সুকানা সুগিনাই आंबो पृथिबीयाव कयदिन दंलां न 17 बছर नमरि कायसा बरनि हिसाब दङ आं बेसे दिन बासिगलाक बा 17 बছर बासिना बाय सिनि कायसा प्लेन दं किन्तु आ 17 बছर बासिना बागै सिं आसिकले खासिगलाय दंलाय होनकेंके मल बुरुम बुरुम गोथां तंनाय सामनि बागै सिं सालसापदे आसुगैनाय सिं वान सुकाना आनि थैमानि यागलो आं मल बुरुम बुरुम गोथां तना बाय आं तिनि आसामुले साइतो जिसु ख्रिस्ट बेलाखिनो कखनो साइतो नाय तामसा आदायस हाके बर खायनि सिंखा काइतनि सामं खायना बागै सिं तामो खायना नांनो होनिस o samung sana bagui o matangjak nai samung no sana bagui sing tamok khlainai borok sing pne kabono 29 Jisu man chonadi Jisu haini saka kaitor rohormani borono poito khlaidi omono kaitor khlaidi hinmani kaitor rohormani borokno bishas khlaidi hini saw a bishas kabangma borok saw angbo bishas khlaible hini kabangma neta rok saw kaitono poito khlaya ang kristano khe kahamong khamone gari rogang nugo Jisu ni photo berajak Jisuya abo to Jisuya epon Jisun photo berajak cross orijak te kubon matar ni berajak mane bobo poito khlayo bo poito ni kokno saitong abo obongkha srai srai ekdom tamni sana abo khatijak khaberajak kaitoni thaneo khaberajak poito sabo abo ja saka saka simiya bukha bisingni thaika okhri phaiman poito sabo an bagai sungsaro osamoni selai kotor tamo samongkai Jisu Kristo nang poito khlaimani apurke na borok tam sanai di borok khai hini singkoa nono poitong na tui ning singno bobo tui soidamni samung phunu khaba ning tamo khlainai Jisu Kristo no borok singo norok ruti masa khani se ani ukulo gori tharo phia soidamni samungni bagui norok rik thaida soidamni samung no nugui norok nai tui gani sawo a soidamni samung tamo borok nusi nugi gani sawo borok a ruti samano simi saimano ruti borni phaike saimania aun bagui ekodiso tam sanadi bo borok no sarina bagui sukna hani samung rikha hinui elambago sama haino sini susu song hasing pan thoro manna salangkha a jihudiro tamno muitu khlai saideman hasing pan thoro kai torborno manna sari mano muitu khlai a manna ni silebe ka hamobo iji phani okhri phaiman yagulo Israel lokno je samung rimani a samung manna abun silebe ka ham tamno nugui tamo wana ma singsa nugui tamo soidam samu nugui nonoba sing poito khlai ni borok singlayo phari kisisa a lam rimani o thanglayano lamri mani sullo thangano tamo goto nang kharna ilen kicha borok tamni akokno muitu khlailai Israel lokno Ijiphani tiklai to bugrakha Ijiphani tiklai to man yagulo hasing pan thoro sanani krei ningnani krei kaitor to bui phaike nukho kaitor tuijlang kasakno khangni ke bagui to bukhabu nukho kaitor kuri khabu sombobyo haipano hasing pan thoro thanginai mangso sanani bagui tui ningnani bagui borok kaitor sondeho khlai paikha kaitor borok no aroni yakni phiyogui to male pogoi thangka samung ki hisa masai ni bagui ke tamong khamale kaitor se sondeho khlaijan chenglaikhya lamri mani sullo bonaileno lamri mani sullo ni ek porneyang borok elimni thanglaikha te Israel ni bebak borok hasinglung hapar sino sok paikha abongkha elim bai sinai ni kasaro omo borok ha Egypt okhorman nokha talni sal sibani sal klayo naidi Egypt hani okhri phaimani sal ponjoro lekhai dikha aro koidin khaborok tamongkha duyo Israel lok bebak borok musibai erno hasing haparo hamya hinui hai hinui salaikha subrayung singno Egypto buthar keno hamkhamun kaitorni thanio kaitor mothangna hinui pholani mothangna hini borno tubui phaimani a borok judi Egypt hawa anu buthar ke hamkamu hini hingake kaitor osnamnaisa srishti korta bisi khanangkhana bisi ke khanangkhana je borok nang mathangna hini tubui phaimani Egypt hani segi tubui phaimani borok sano hasing pan thoro mangso masayani tuimaningani sondeho khlailaikha te ani songjak borok musino erono kullaikha
oro naidi tamsa Israel lokni bebak borok musiba ero no hasing haparo hamya hini hai hini salaikha subrayung sing no ijibo puthar keno hamkhamun singoro kisale asugui muihandok masa khamun tei kubun samurokbo okpungui masa khamun tamo khening singno o hasing hamparo sariaui okhuiriui buthana bagui je tubukha at least iji phao tongmani sing kisi sala mangso masao a Moses eron oroba ning singno masa yakari buthana bagui je tubi phailang sing baba haino a jisu phainai singa sungsani chamungni bagui nai masaya hangke a sungsani chamungni muito khlainai sing kaitoni proti সন্দেহ খাইরুগো সিং তাবুক ফানো যিশুনো সন্দেহ খাই দংখ সিং কুরি অং খাংকে একদম অসহায়ঙै থাংফুরব তাবুক ফানো সিং সন্দেহ খাই দংখ রাং কুরৈস একদম কুरै জিরু অংফুরব তাবুক ফানো আं সন্দেহ খাই দংখ লামা মাलै আনি বসা খামিয়া খাই থাকা তাবুক ফানো আं যিশুনো সন্দেহ খাই দংখ আবো আই জি ফানি অখরি ফাইনে ইজরাইল হাই অং এদিবা সিং কাইতনো সিং সন্দেহ খাই দং তাক ফানো হাইবানো কাইতর হামজাগো বজলিয়া তাম সানাই দি র চাইর হাকে সব্রায়ং মুসিনো হাইনি সাকা নাইদি आं न'नि बागै न'खानि सामुं वाटै हाइके वारिनाय तै borok salburung burung mokhoroi salsani bagui nangmano khosawui ma nariknai omo haikeno borok ani dagi makok khode khana khanaya amjogui mannai bujis bai kok saka naidi Israel lok to nono kuli tongkha nono kul khangke ano kul mani soman kaitor sawo aboni bagui ang borno nokhani wati haike tamurnai manna ni meaning ongkha obotamo kufur kiting obotamo baksa suwaroni samung hini saw abo borni phaikar ke bosai miya kintu nokhani thaike wawi phayo abo naidiba kaitor phanganang gediba hasing panthro samung kurui kuno phano kurui himpano se kaitor borok no je samung rikha abo manna tamsanai diro saldokni salokhe borok salsani bagui khosamani slai tebo baknoi ma khosawui tiar ma ongnai hini saw asamung salsani bagai khosai mananai tei boni phungani bai khosai managla kamai system abo kaitor amai ke samkha 15 pore siwano Israel lok abono nuk laikheno borok abo tamo sinilai liya ongoi khoroksano omo tamo ke aboni bungno manna Hebrew kok bai manna omo tamo hini singlaikha musi borno hai hini saka o samung ongkha subrayung norokni sana bagui rimani o Israel lok sondeho ta khlaiside ta kul laiside ta hin laiside a samung Israel lok muitu manjago asamung sele kotor samung tei tore tongba Israel lok tabu phano salayo amai samung kotor nokha sakani phaine wawi phaine amai samung kotor tei tore tong Jisu Kristo no tiborok sondeho khlailayo tamo soidam samung khlaikeba phade aro thanglayo 32 Johon 6:32 Jisu borno haini saka ang norno soino kubui kok saw musi norno rimani asamung abo sukna haniya sorgoni phaimani asamung ya hani saw sorgoni je samung abo kamai se manya nostongoi se manya kintu ro borno clear khlario norok je wan sugui tongmano manna abo sorgoni thaike yani saw afase sukna hani asamung no samung kubui no riwo sorgoni thaika je samung kubui abo kebuya Jisu Kristo saw angno kubui a kubui samung no sadi hini saw tirik teke Jisu Kristo boni kok no te kuthuk ke talang nai tolabo tamni hinke sukna hani okhri phainai abose kaito rimani samung bose o sungsaro Mwthangnai hini sorgoni thaika je okhri phainai abose kaito rimani samung kotor ni saw mane Jisu Kristo sana naiman ke omaise norok ano sadi ani bahano sadi ani thuyne ningdi hini sanai mane no literally soy ke buji thaiabo borok bono haini saka hodagra singno abu tui samung mang reui tongdi amai samung singno redi hini saw tabuke 35 tauke Jisu Kristo sarai ke sawnai di Jisu borno haini saka angno Mwthangnai samung ani thani phainai borok bo okhui phlaiglak phia ano poito khlainai borok bo tuikang phlaiglak ni saw tekebuya noni gana basaja gabo angse ani ang nononi samung ni saw anaro je phainai borok te okhuse khuiglak ni saw Kristo Jisu je phainai bo tuise kanglak ni saw aboni maneno Jisu Kristo theibai sini papni khoma Jisu Kristo sini bai je bahan sakak mani sini papni khoma o papni khoma bai ke sing mathangjak mani kokno saw a mathangjak mungno sadi a mathangjak mungno nadi hini saw tei tamosa phia ano poito khlaine dui kang phlaigilak ni saw Jisu Kristo no poito khlaima busing tei sing somsok na karsan ma bising tei a Jisu Kristo thei ni jarei bahan ni jarei sing tei tui kang phlaigilak ni saw Jisu Kristo sing mathangjak mani yagulo tei singsar ha ganangai sing kono jagao khaksang mungtong thumri bagi naitugui de thangno made manno naitugui obosoi na srapsani bagi sing tong thonan thangano 36 tamsa noro ganonogui sura poito khlaya okok ang no sakhabla a phanor imani jotto borok ani thani phainai
Pia ani thani phainai borok no ang kipili rohor glak ni saw khoroksana phon ang kipili rohor glak ni saw jodi kebo khabai ano poito khlai kangke khabai ano poito khlai kangke kaitor khibiri glak yakari glak ni saw aboni bagai saitisu saw apa ano rimani joto borok ani thani phainai Pia ani thani phainai borok no ang kipili rohor glak tamni hinke ano rohornai ni musungtui samung khlainai hinai se ang sukna hani okhri phayo ani musungtui khlaina hinia kaitor eje sajla ongoi eje kaitini khorang kaitini kogongoi kaitini musungtui khe o sungsarni o sukna hani okhri sungsaro phayo kaitini musungtui khlaina bagi hini saw ano rohornai ano rimani a borokni bere khorok saphano kama jagya oi paithangni salo ang borokno khoroksa kwrui tui mwthangai ti satung hini se bo musungjak hini saw kaitor khoroksano phano kamanani musungjagya obongkha kaitini hamjakma keno phano bo kamai thangtung bo naiya Jisu Kristo jotoni papni bagi thiyo jotono hamjagi thiyo kebo phano kamathung bo musungjagya naidi batamsa mathangai ti satong hini bo musungjag hini saw jotono mathangmani musungjago bo kebo phano ta kamathung sajlan nogui poito khlainai mathangjak phlaitung hini se apha musungjago hake paithani salo ang borno mathangai Jisu Kristo no je poito khlainai bo tabuk Jisu thipano normally musasik derawiya sak ti sawiya normally je Jisu thinai ba kathang tongnai Jisu Kristo phaimani salo borno mathangai ti sana hini saw 41 angno sukna hani okhri phainai asamung hini bo samabai judairok bono tui hunu hanai salaikha butamurti borok ni salai sondeo khlailaikhya hunu hanai salaikha hake borok hini salaikha o borok juse ni basla Jisu yadiba buma bufa songno sing sawi mano hake bo tabuk bahaikhe sukna hani okhri phainai hini sawi tongsla obo ongoi deman bo to mesuri ni basla sible bobau tekaisa parani borok sible joseph ni basla yadiba bo sing mono sini to ngediba bo bahaike mathanai chamure uiman borok abo buji paimania borok buji paimania ble teteliso tamsa Jisu borno haini saka omotoi huno hanai ta salaidi ano rohornai apha yak soyakhe khoroksa phano ani thani phaimania phia paithani salo ang bono mwthangai ti sawano hini saw kaitor yak soyakhe khoroksa phon bonaro phaimania hini saw taitamo phia paithani salo ang bono mwthangai ti sanai diari rok khai hini silangkha jotono kaitor bai phringjagano aphani ko khanawoi ringnai rok borok jotono ani thani phayano hini saw bobishot bani khlaijakha je kaitor bai jotono phiringjagano aphani ko khanawoi ringnai rok borok jotono ani thani phayano hini saw aphano khoroksa suk nukha okogya kho kaitoni aroni phainai bo simise aphano nugo kaitor no ke bo phano nugya khoni saw phia Jisu Kristo simise bono nugo hini saw satulise tamsa angno no kubui no saw ano poito khlainai borok bo mathangjak phlaikha ano je poito khlainai bo mathangjak phlaikha poito khlainai ni saw poito khlaitongri angno mathangnai samung noroni sususong hasing panthro manna sawi suda thibai khani saw norok je sorgoni samung manna no norok torjagai tongo o samung sai se thibai khelamabo kintu ang tabuk dorno je samung na thangai tongo samung le theinani bagaiya phia asamung le sukna hani okhri phaimase phia o samung le sukna hani okhri phaimase hake abono sanai borok bo thuiglak ni saw bo samuni kokno saitong bo nitini kokno saitong kubino Jisu Kristo no je sanai Jisu Kristo no je boni thui boni bahano je sanai bo mathangjak phlaikya ekano saw angno sukna hani okhri phainai o mathangnai samung tongmuno khorososgo samuno sakhe bo kathang tongphlainai ang bono samung rena hinmani abokhe ani bahanse sungsar ba mathangjak tung hini se abona ang rinai hini saw belai khano kokarak puila khana ke buji man lagabo kebu hujai khana ka ke bui hinnai abo ba Jisun bahan sanai dolok sible hini tamo saitong Jisu Kristo a Jisuni bahan baikhe a Jisuni thui baikhe Jisu bai thanchangmani kokno saw boni thui bai khomani boni bahan sakak jangma bai sini papni khoma sini papni ru sini je addatik ruk no hamri mani kokno saitong 52 tam sanai aboni bagino judairok borok kising borok panjuli tokra relai hai hini salaikha o borok tamokhe bini bahanno singno sana hwnoi reui mannai ba buji manlaya torkari laikha bahaike a Jisu ba boni bahanno sino sarnan hini saitong bo Jisu borno haini saka ang dorno soino kubui koksaw haino hai dabogui koksaw hilikhe koksaw norok borni sajla bahan chaya khe phia bini thui ningya khe norok kathang ya hini saw Jisu Kristo bai sing thansa mase mangnoi a Jisu Kristo ni bagai sing mase makhasing nei a kaitini kokni samung ni bagai sing mase makhasing nai sungsani samung salsa paithangano kintu kaitini samung je sanai bo kathang tongphlainai hini saw oro saw belai kheno kuno option kuroi mase masa nai hini saw aboni mane no
जिसु ख्रिस्टनो पयतो मा खायसुकनाय हिनि साननाय मोनसे जवाना सौ आनि बाहान जानाय बरक आनि थै निंनाय बरक बो माथांजाक फ्लाइखा हाके आं बनो पाइथांनि सालो माथाङै तिसानाय हायनो हाय कक गेरेन्टि रिव एसुरेन्स गेरेन्टि रिव कुबु कुबैनो आनि जे बाहान जानाय आनि थै निंनाय बो माथांजाक फ्लाइसुखा सिं लर्ड सापानि दिनो तामो खाइलाय आंगर बुतै निंलाय आव बिसिके सिरियासनि बागै जिसु ख्रिस्ट सावब्ले नो गानो मुइतो खालाय माइ खालाय दिखने जफ्रो सिं लर्ड सापारो आंगर बुतै निंलायो अपोजिशन थै हिनिया जिसु आनि बागै थै साख्लाय मान नां मुइतो आनि बागै आबनो सिं पगै थांनाय दे आबन बाय सालचापार सालबुरुम बुरुम आबनो मुइतो खालाय दिनि साव 50 55 तामसा आनि बाहान से सयनि सामुं आनि थै से सयनि निंजाकनाय संसारनि सामुनि बागै तो सिं खासिगो किन्तु आबनि सिले नांकुक मानि तेबो खासिगना नांकुक मानि खाके जिसु ख्रिस्टनि बागै फलानि सामुं ता कायसा दिगे सारान थांके ओ काइतिनि ककबो ओ बाइबेल परिसिनि परि बुइ पाइ मांगला काइतिनि सामुंआ सिक्के ओरो बान्दार बो पाइ फ्लाइया हनि साव दुग्ध मधु प्रवाही देश इजराइल लोग नो जेफ्रो साकंद्र दुग्ध मधु प्रवाही देश आंदों नो त्रंगनाय हिनि दूध बाय मधु बाय कुपुलुं अबो बाइबेल और आसिक सामुं फलानि सामुं दङो सिनि जागो अबो दङो खुलुगिरि जा खाइतोनानि अबो बेटिओ बाक्सु बिसिं खाइतोनानि काइतोर कथां काइतोर फान गोनां बो सामुं ख्लायो कायसा गथन आंनो शेयर खालामसो को लेटे पाटा बाइबेल नि किसा बार्स आ लेटे पाटाव कलाइजाकनि साव आ लेटे पाटा बो जेफ्रो थुमका आ बाइबेल नि किसा जाक आबो नुगुइसे बो जिसुनो मानै पायो कायसा गथन आबो रियेल गथना आं पखा बुमु काइतिनि को आसिक फान गोनां किसा काइतिनि को नुगमा बायसे माथांजागै थांबानो खरकसा प्रसार खालायनाय बुनानि फाइमान नुगै बाइबेल खिबि खारि थांका आ बुनानि फाइनाय तामो बाइबेल नायनाय माले बसे माथांजागै आ बाइबेल परेवै माथांजाक मानखा अब तामो सिनि बाय फलानि सामुं आं बाय रसाव आनि बाहान जानाय बरक आनि थै निंनाय बरक बो आनि बिसिङाव दङ आंबो बिनि बिसिङाव दङ आफा कथां आनो रहरो बिनि बाय आं बो कथां अमहायखेनो आनो जानाय बरक बो आनि बाय थांनाय हिनि साव काइतोनि बागै जिसु कथां जिसुनि सामुं जानाय जिसुनि बाहान जे थै निंनाय बो कथां दंनाय हिनि साव गेरेन्टि हाके अमनो सुकना हानि अखरि फायनाय आसामुं अमनरनि सुसुसं सावै थि माने आसामुंया असामुंनो जानाय बरक बो कथां टंफ्लायनाय अककनो साबाय बर माथागो आ जिसु ख्रिस्टनो काइते कुन माथांजाक मानि करि लासबनो परि माथागानो सिमोन पितर हायनि साका सुब्राय साबनारो सिं थांनाय दिनि थानिसे माथांफ्लायनाय कक दङ जत सागिरो खिबि थांबाय क्या अ 10,000 5,000 अरुति जानाय रक आफरके जिसु सिंका सागिरकनो नरबो दानो खिबि थांनाय हने आफर पितर तामसा साइबान प्रभु नि नारो सिमिसे माथांजाकनाय सामुं दङ तै आं संसार हा गोनाङै खासिगै थाङैबो माथांजानाय सामुंसो करै एक मात्र माथांजाकनाय कक नि नारो सिमिसे दं आं तै बर थांनाय आनारो तै कुन अपसन करै आं थै थांबाय जागोलबो निंबायनो मा मालायनाय गोबां मा बुरि रक गोबां मा साला रक बयफ्रेन्डनि बागै गार्लफ्रेन्डनि बागै जिसुनो याकारै थांनाय रकबो अरो तै कुन अपसन करै थै मानि जागोलो बा जिसु बाय तै यगलाक अपसन से तै करै माथांजाना बागै के जिसु बाय सिमिनो गुबुन माथानियाव खुलुमै दंनाय रबो पाइथागो बिसारो जिसु बायनो मा मालायनाय कुन उपाय करै वाहलै कापनान सारतै कुन उपाय दंला लास्ट अबनो परि माथागानो 69 हाके निं न ख्रिस्ट काइतर कथा आंनि साजला हिनै सिं काtsै सावै मानखा तै पयतबो खालायखानि साव बखाबाय पयत खालायसुखा प्रभु निं न सिनेमा थांनाय सामुं ननो कारि सिनि तै कथां तंनान तै कुल लामा करि बर थांनाय तै वै खिबि थांफान सिं थाङै मैया अ ककनो सामान सर फादा सिमंथुन आतिनिबो काइतर हामानि खायथुन